Tab tom ntxhua khaub hlab zoo li no na. Txhua lub qhov koov no xwb na. Pluag tiag tiag na. Pem zos ces yeej tsis muaj dej li na, dej haus twb tsis muaj na. Tam sim no mas me tshaj plaws na, lub hli no mus rau mus no tod mas yeej tsis muaj dej haus li na. Tsuas pom tias muaj khaub hlab ces sau rau hauv hnab es tuaj nram laj ceeb no, tuaj no ces laj ceeb ob hnub no lawv tso dej los ces daj nruv qab qab, neeg muaj txoj av lawm xwb ces tsis ntxhua na. Ces ntxhua ntawm tub qhov koov me me na, yam tus dej ntws li no xwb ces tuaj ntxhua na, tuaj deb kawg na, tuaj pem tuaj ib kais na, ib kais xuv pem tuaj rau nram no na. Ces tuaj ntxhua qhov khaub hlab nkaus xwb thiab tuaj da dej tab sis mas, xyov zoo li no yuav ua cas da dej thiab lauj. Twb tsis muaj chaw da dej li thiab lauj. Phooj ywg sawv daws na, peb lub zos no nyob tau txom txom nyem li os, tsis muaj dej haus li os. Ob peb hnub no ces tsis tau dej, sib txeeb dej zawm xwb nawb. Nag hmo kuv mus tso twb yog 9 teev lawm kuv mam li mus tso tab sis twb tsis tau dej na, ib hmo dej twb los tsis txog tim tsev na. Ces dej me me lawm thiab tsis muaj dej li na. Kev los haj tseem tib txoj kev phem phem uas plaub plaub puas av tag nrho thiab ncho pa kev av xwb na lub zos Huam Ham na. Peb nyob lub zos Huam Ham nyob rau lub xav Na Xa os, peb thuộc lub teem Diam Npias na. Cov dej nram no los nro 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 muaj txoj av cuag no na. Nej saib yeej pom muaj txoj av na, twb tsis zoo da li na, ntxhua khaub hlab kuj tsis zoo ntxhua li na. Ces kuv thiaj lam ua siab los ntxhua rau ntawm lub tus nyuam dej me me ntawm qhov no na. Yog qhov no ces Nyab Laj tuaj ua ib lub niag qhov koov me ntsis no, tuam tus niag no hla no, tus no thaum ub no yom ces peb tuam choj xwb, tuam choj xwb ces ua ces tom qab no teb chaws yuav saib tsis tau teb chaws thiaj li tuaj ua kiag ob lub qhov koov no cia xwb ces ua kiag ob peb lub qhov koov no tag xwb ces txoj kev ces tsis ua li lawm ces zaum no ces peb ces mus kev av xwb. Peb tseem mus kev av xwb na, peb nyob ze ze nrim rau sab nrim npuab rau Los Tsuas na. Ces tuaj ntxhua khaub hlab li no xwb na. Nej sawv daws pom no ho pab peb chia sẻ thiab na. Zoo na, hnub no peb nyob lub zos Huam Ham no, peb lub zos Huam Ham na, ntawm no xav Na Xa, peb lub zos Huam Ham no mas pluag dej tiag. Yog tsis muaj dej nyob pem tsev zaum no tsis muaj dej haus, dej haus twb tsis muaj los. Ntxhua khaub hlab tsis muaj, tuaj saib tej qhov zoo li no es tias yuav ntxhua khaub hlab no na. Tej qhov zoo li no tias ntxhua khaub hlab na. Kev los tsis muaj kev tuaj, kev los tib txoj ncho pa lug li no. Dej haus los tseem tsis muaj, ces nyob tau lub zos no ces yuav mus nyob tau ib niag txom nyem luaj. Koj saib tuaj nram dej Laj Ceeb na, tias tuaj ntxhua Laj Ceeb na, hnub no Laj Ceeb hnub xya lawm thwv npaim na lawv tseem xam lov pem los. Dej nro li nro dab tag npaum no, zaum no cov dej no twb tsis yog hais tias nws daj xwb na, nws tseem ua kua dub tsawv muaj kua av tsawv no na. Ces tsis zoo ntxhua, ces pem zos no los yeej tsis muaj dej li na. Ces tuaj ntawm no cas peb lub zos no khwv kawg na, txom nyem heev na, cov phooj ywg sawv daws na. Đây là bản Hội Hạ nhá, bản Hội Hạ xã Na Sa nhá. Bây giờ hiện tại là bản Hội Hạ chúng ta hiện nay là không có nước, nước uống là cũng không có luôn. Quá hiếm lắm. Đây, xuống đây để giặt quần áo đây này. Giặt quần áo như nước như này này. Cái suối to kia bây giờ nó bận lắm, không giặt được quần áo này. Bây giờ xuống giặt cái này, trên đấy là không có nước luôn đấy. Xin mọi người hãy chia sẻ nhé.